menuju gawang. Tapi tadi waktu di kantor, Victor bilang dia pung misinya supaya se punya poin sama deng dia. Dia ini setang. Dia bisa lebih setang. Boleh, kabupaten. Muka biasa, kabupaten. Muka biasa sa. Jadi wasit tu beta sial. Seng mau. Seng apa? Beta sial kalo macam. Gaya pukul sa su paling kantara. Beta mau tatawa, tapi kan beta ini harus sportif to. Nasib kaya katong satu kali menang, satu kali kalah. Apa yang beda? Laki-laki sana tu, dia bikin supaya beta kalah, maksudnya deng dia. Kevin, Bang, nanti lihat video saya. Angko. Angko, eh. Masih bisa, kan? Angko, di sini masih sama. Abis kan su seng maeng lai. Katong su BO. Apa bilang sih? Itu kan tadi. Iya. Bukan, jang. Ini ada pindah jalan. Iya lah, bajalang kan nanti bale asal bajalang tarus. Seng tunggu dapa hari Senin, nanti seng dapa. Mana kah? Nanti balik. Iya. Pikiran apa? Marco! Begitu paling banyak kali tuh, kita taruh begini saja. Saya taruh begini saja mulai, tapi Bola silang. Tinggal pasang tes, tinggal pasang tes saja. Makanya saya bilang, makanya saya bilang, kecil saya naik, maksudnya sekarang main di belakang. Nanti di belakang. Banyak orang kosong, tapi Berjuang sampai titik berdarah penghabisan. Marco, habis ini katong istirahat. Oh, bukan katorang. Katong baru satu kali. Itu, saya ingat itu yang minggu depan. Nah, ini sampai kapan? Abis, antua terakhir ka? Udah masih dulu. Oh, saya ketemu ini. Anak muda mau ganti orang. Dong su berapa kali? Terakhir katong. Biasa saja, ayah, ya. Bos, bos kalah. Posisi sama. Jadi, berikutnya tuh, tidak ada lagi bilang ade, semua apa, tidak ada lagi bilang ade. Hah? Kalau bikin pertandingan baru? Iyo. Aha, sempat dia bilang itu, dia harus cari pasangan begitu saja. Saya maksudnya ya, terima resiko, dia terima resiko. Tidak bisa, mungkin itu begitu, pasangan. Bulan 2. Bulan 2. Suruh situ. Masih main, kan? Hah? Main. Masih main tuh? Lawan? Belum, belum, belum. Lawan siapa? Tadi menang tuh? Menang lawan siapa ya? Leo. Apa dong? Masih silang. Rata sama. Mau bilang tapi sudah. Dua kali. beta toki. Itu tak sono. Bapak Leo, su tau jang pura-pura tanya jang. Tadi kalo kanal, reket patah. Tadi beta bilang, main di belakang, maju, maju, kalo beta su mundur, mundur, itu. Wah, ngalah. Eko. Nicolas, man! Woi, Nicolas! Last dance! Masuk. Last man dong. Last man itu yang jelas. Iyo, weh. Kayak macam apa orang tua-tua senior-senior. Kalau malam, Kamu kayak begini, begitu, kayak orang masak, ini komputer. Itu sih bukan, cuma kurang ajar. Dalam makanan siapa? Apalagi setengah permainan langsung dia su kaluar. Tar mampu bilang ikut, setengah mati, setengah mati pasang Pak Aris. Setengah mati. Bukan setengah mati, ini memang masa napas ini. Pak Aris memang main kan, dia main setengah mati. Hello. Main, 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 main. Iya. Atau permainan begitu. Tapi deng dia pung pasangan kan seng bagus. Dalam napas seng bisa. Hanya katong, kalau saya itu, katong napas panjang, kita pung pasangan boleh. Kalau katong sama-sama habis, itu begitu. Makanya bilang antua kang. Saya mungkin kasih ingat, kasih ingat. Iya, kemarin kan mau kasih bilang antua. Kasih ingat antua, Pak. Ini pertandingan, Pak. Bukan latihan. Bukan latihan, iya. Seperti puas main. Kamu dong malu. Pasangan yang diandalkan, membuat kamu dong ini. Jadi Telkom berdua jodoh. Padahal seng bisa terlalu jauh. Terus di situ orang ada rekam. Kalau padahal seng bisa terlalu jauh, tapi masih bisa gitu. Dia usahakan di belakang, dia masih kuasai, dia cepat. Begitu. Masih bisa. Masih bisa. Lombok, Kak. Itu yang katawa. Dong dapa jua, makang akang. Yang putus asa. Gagal apa tuh, putus asa? Bunyi jago bunyi begitu. Bunyi jago bunyi kayak gitu. Sama semua. Gaya isap kopong. Begitu. Kita paksa sih. Dia push dia, push dia. Mana push? Mampu. Dia push. Apa yang tunggu? Sose bermain terus tuh. Hah? Sose bermain begitu. Dia mana Sose? Ini sudah apa? Iyo. Iya, betul, betul, betul. Bapak Leo, katong baru dua kali. Pak Lutri dong cuma tiga kali. Tiga kali ka ampa kali tu. Pak Lutri kan su ampa kali. Ini ampa kali, tiga kali. Ini ampa. Ini berapa? Katong ada baru dua kali. Tapi karena kemarin ya, gua. Hah? Anak muda. Kenapa? Anak muda. Gua cari cepat, cepat, cepat mati. Berapa ini? Terakhir masuk berapa? Tiga. Ini berapa? Yo, ini berapa? Niko! Niko! Nikolas! Yo. Nikolas! Ayo, gandong Eko. Ah, enggak, gandong Eko, Pak. Orang tua gendong anak muda. Niko! Ah, anak muda gendong orang tua. Kamu angkat itu. Seharusnya katorang. Nikolas. Itu katorang. Katorang lawan Abara. Abara itu. Ada. Ada. Leo, dia. Eko. Latihan, latihan.